كيف كيف نواصلوا في le même style de jeu. الخطرة Detroit Become Human مخدوم عند Quantic Dream، studio talentueux اللي دارنا Heavy Rain ولا Beyond Two Souls شريكي. Alors Detroit Become Human كيف كيف la direction artistique vraiment شابه، عندك plusieurs fins، les acteurs كاع مسكانيين، la 3D وشغل motion cap مخدومة من عند Quantic Dream bien sûr، dirigée من عند le maître، parce que نقدر نقول le maître David Cage اللي هو مدير المؤسسة وهو directeur تاع كاع les jeux.